Inu azimayi abwera ukoko. Hey, tachinga na azimayi ukoko atisokoneza ukoko. Tiapa satiyambeke tatona ndi awawa. Can you please keep them? Foul, please. Tanyamulani very carefully. Ine pakali panopa awawa azira. Kuti awazipita tangopanga ndikuti inuyo muzipita. Akulu tabwerani. Awu, awu, awu. Amwe kuno manati. Manati. Tabwera kuno. Nemwe. Manati tabwerani. Amene mwalandirani mubwere kuno. Makazi bwerani apa, atsikira apa, apasate mpata, bwerani kuno. Bwerani kuno. Ngaita reverse apa pagalimoto ibwere apa. Hop. Hop. Operation. Ufa uzifika mimi. Operation. Awili awili mafaifi. Uno. Una vez con el Tamuimbire ndikafulumire chakutenga mtengo. Sono azimai aja anali kujaja ali kuti kujawale apawa munali kujaja. Because what will happen is some of the come so that we end up so our we are not going to anymore. These are gone. Yeah, because nobody is going to come. Just even just leave. Mama fast.